Gardd ysgol wahanol sydd gan Ysgol Treferthyr gan ei fod yn rhan o brosiect cymunedol CAE CRWN yng Cricieth, sydd wedi esblygu dros y 2 flynedd diwethaf. Ardal oedd yn y gorffennol yn amhosibl i'r disgyblion cael mynediad iddo oherwydd y gordyfiant. Mae wedi cael hwb sylweddol eleni diolch i gronfa'r Loteri Genedlaethol. Mae rhandir gan yr ysgol ac mae 41 o ddisgyblion yn barod wedi elwan sylweddol o'r profiad o gael cydweithio gydag aelodau'r gymuned ehangach tu allan i feiriau'r ysgol a randir CAE CRWN. Cawsant wersi ymarferol ar sut i blannu gan gynnwys blodau'r haul ac i edrych rôl planhigion a llysiau ac mae'r ardal bwrpasol o'r rhandir ar gyfer y disgyblion yn syniad gwych. Mae'r disgyblion wrth eu bodd yn gwrando hefyd ar hanesion a phrofiad y garddwyr brwdfrydig ac maent yn sicr yn elwa o'i harbenigedd. Beth allai fod yn well na derbyn arweiniad gan bobl sy'n ymddiddori mewn tyfu llysiau a phlanhigion gan hefyd cael rhan weithredol mewn prosiect cymunedol. Maent yn dysgu am sut i ofalu am ofod gwyrdd, yn profi byd natur ac yn rhan o hwb gymunedol sy'n meithrin garddwyr y dyfodol. Yn ogystal, mae yna ardd natur a glywynod byw gyda mannau dweud stori a byrddau gwybodaeth am dyfiant trwy'r tymhorau a hanes yr ardal. Mae'r disgyblion wedi adeiladu bocsys adar a gwestai pry i'w gosod yn y gerddi. Mae'n lle delfrydol i ddysgu tu allan i feiriau'r ysgol am sut mae bwyd yn cael ei cynhyrchu, i gael amser yn yr awyr agored ac i gymdeithasu gyda thrigolion y gymuned sydd wrth eu boddau yn gweld brwdfrydedd y plant a'i mwynhad o'r profiadau. Yn ogystal, gan fod yr ardd ar dir cymunedol, mae'r disgyblion a'i teuluoedd yn medru ymweld tu allan i oriau'r ysgol ac yn elwa yn fawr o hyn. Yn ei tro, mae'r disgyblion hefyd yn ychwanegu gwerth at y fenter. Mae'r garddwyr wrth eu boddau yn cael rhannu eu profiad a'i harbenigedd gyda'r disgyblion, a mae cael datblygu cenhedlaeth newydd o arddwyr yn destun balchder a phleser iddynt. Mae egni ac ymroddiad y plant yn rhoi gwên ar wyneb pawb sy'n ymwneud â nhw. Mae pob rhan o'r gymuned yn elwa o fenter CAE CRWN.